I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find, it's the love that I've found ever since you've been around. Your love puts me at the top of the world. Happy 14th, Daddy. I've been thinking about lately if anong i-message ko sa imo, pero I guess nasabi mo naman halos, and nakapost na sa Facebook, nainot ka na sa ko. Sabagay, late kami digday sa US ning Aldaw, and masasabi ko lang thank you, pero dahil pa man thank you talaga, kasi I know na ang thank you ko may yang katapusan sa imo, lalo sa pagpapasensya mo sa ko, sa ugali ko. Dawa nga ni sa buntang minsan para kita nagiging immature sa kakaiwal, mayo minsan ning aldaw na dahil kita nag-iiwal, minsan nabubuutan sa rong bula na garo kitang ayam ikos, nagtataraman ning mga mararaot, and sana mapatawad mo man ako. Pero alam ko man na masyado kang pasensyoso ngani, pero siloso, I guess. And ayun, sana lahat sana, pero aram ko mangyayari yan, na makakaibanan ta ka na nin mas haloy pa, and then na kita magkakawalay. Pero aram ko man nakaipuhan ta pang maglapigot sa tuyang sa diri para sa magayon na puturo na maabot. And yun, salamat lalo sa pagpadangat, and aram mo man na padangaton ta kimaray. Happy 14th, ingat, and I'll see you in December. I love you.